strawberry, oatmeal, strawberry, sama ini kayak blender gitu tapi kayaknya gitu lah. Nah, pertama-tama kita masukin oatmealnya dulu ke oatmealnya. Oke guys, kalau udah halus kayak gini, sekarang kita potong-potong stroberinya ya. Oke, sekarang kita masak dulu ke api. Ya. Yuk langsung kita masukin. Kita masukin stroberinya dulu. Terus susu stroberi. Nah, sekarang kita ini. Oke guys, sekarang kita nyalain kompornya dulu ya. Apinya kecil aja. Sambil kita aduk dulu. Nah, kalau oke guys, stroberinya sampai rada hancur ya. Sekarang kita masukin oatmeal kalau stroberinya udah rada hancur. Nah, sekarang kita aduk-aduk. Oke, kita aduk-aduk terus sampai jadi. Hasilnya jadi banyak ya guys. Padahal aku oatmealnya cuma 5 sendokan gitu, harusnya kayak dikit sih. Kita tunggu ya guys. Oke, masukin ya. Ini aku masukinnya ke dalam gelas gitu. Ya udah gak apa-apa. Wangi. Strawberry bubur pink Martiannya udah jadi. Tuh, aku kasih hiasan dikit ya, itu namanya kuah strawberry. Panas. Kita cobain ya, tapi aku tunggu panas dulu. Hasil guys, bubur Martiannya. Yuk kita cobain. Rasanya enak dan manis, terus ada asam-asamnya. Oh ya guys, jangan lupa subscribe, like, comment, dan share ya, dan klik tanda loncengnya. Bye.